Radyo Ronda DZKI Iriga. Oras niya to sa ngunyan, 8 minutos, makalihis, an alas 12 nin Pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indugabos. Aldaw kita ngunyanin Lunes, Pizza 9 kan bulanin Agosto taon 2021. Makakaibahan tang mahatud kan mga barata sa lado lokal an sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado technical, digdi sa tuyang studio. Yaon si Cha Buena Obra, siringman si Engineer Abilindon Turalio an sa tuyang Chief Technician. Si Tony Saison an sa tuyang Information Officer. Si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina. Si Felix Lagrimas asinman si Rodel Cesar duman sa transmitter. Ako man po an sa indong makakaibahan na mahatud kan mga bareta sa Pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Headlines kita kan mga bareta sa lado lokal. Anyos na lalaki arestado kan ini an positibong makuahanin mga ebidensya sa pagserbi nin search warrant kan PNP Baaw. Nabuenyo na pinagtamaan kan COVID-19 Delta variant na ka-recover na kada kaaging bulan. Mas testing sa barangay kaini pinaggibo. 33 anyos na lalaking taga-Banwaan kan Baaw, Camarines Sur, arestado sa drug buy-bust operation sa Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. Pinagdududahan na rebelde gadan sa engkwentro duman sa Banwaan kan Pasakaw, Camarines Sur. 25 anyos na soltero arestado kan mga autoridad duman sa syudad kan Naga nin huli sa droga. 77 anyos na lula enterong nagkabararian nin huli sa motorsiklo kan nagmamanihong lasngag. Madugong inuman mister pinagtudas kan na kapartidaryo man sana sa tubangan kan sa iyang misis. Headlines man kita kan mga barata sa lado nasyonal. Siyam sa 10 pasyente sa ICU dai bakunado. DOJ Secretary Gibara pinagdaog nin online scammer. Proponidong pag-iba kan publiko sa pagbabudget pasado na sa Kamara. Posibleng ninhuli sa Delta variant aboton sa 2,800 na bagong COVID cases na ilista sa NCR kanakaaging Sabado. Cash incentive itatao kan Hong Kong sa mapa bakunang OFW. Ninhuli man sa pagdakul kan COVID cases, NKTI full capacity na admission sa ER lilimitaran. Nagpapalakop nin fake news sa bakuna, kakastigohon sigon kan sa PNP.
Yan po nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga barata sa Pagkaudto. Ang barata sa Pagkaudto na sa indong naantabayanan. Inihatod sa indo sa karahayan buot kan sa tuyang mga mabubuot na mga sponsors an agta for security solution. Asin man, Sinda Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, kan Banuan, kan Nabwa, Camarines Sur, and Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal, and Jimerlin Villarreal Valdez, kan Banuan, kan Balatan, Camarines Sur. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga barata sa lado lokal. Arestado kanakaaging Biyernes alas 10:30 nin pagkaaga, Agosto 6, taon 2021, kan magkondusir nin operasyon an Baao Municipal Police Station, katabang an operatiba kan 2nd Provincial Mobile Force Company, sa paagiman kan pagserbi nin search warrant na pinag-issue kan korte kontra sa sa suspect na pinagbistong si Froilan Suroan I. Agnas alias Proy, 30 anyos, residente kan Sitio Tagongtong, Barangay Agdangan sa Banuan kan Baao, Camarines Sur. Ininin huliman sa pagbalgar kan Republic Act 9165. Asin nagin matrayumpo an operasyon kan Baao Municipal Drug Enforcement Unit sa pamamayo ni Police Major Mary Grace Tagtag, officer in charge, sa pakikipag-koordinar man kan PDEA Regional Office 5 na konsain si alias Proy na kuahanin pinagtutubudan illegal na droga sa iyang istaran. Na konpiskar hali man sa suspect an sarong kahanin sigarilyo na may laog nin 2 pidaso nin plastic sachet na may laog nin pinagdududahan na shabu. An ginibong search warrant asin man pag-imbentaryo kan mga ebidensya ini nangyari mismo sa atubangan o sa harong kan suspect asin man sa atubangan kan mga mandatory witnesses. Base sa chemistry report ang nakonfiskar na shabu, may gabat na 13.945 gramo asin pinagkakarkulong kantidad 50,000 de pesos. Nagpositibo man sa drug test ang sinambitan ng suspect. Kon kaya ang suspect asin man ang mga nakonpiskar na yang yan sa kustodiya kan Baao Municipal Police Station, mientras na pinagpipreparar naman ang kasong isasangat kontra sa sinambitan ng suspect. Mientras tanto, Hulyo 13, taon 2021 pa, nakonfirmar na pinagtamaan kan COVID-19 ang sarong lalaki na residente kan Banuan kan Nabwa, Camarines Sur, na nagtatrabaho sa kataid na Banuan kan Bula, Camarines Sur, Kasuudma. Agosto 6, taon 2021, pinag-anunsyo kan DOH Bicol na Delta variant inibase naman sa resulta kan genome sequencing na nagluwas kan Agosto 5. Ini an enot man na kaso digdi sa probinsya. Sigon sa Provincial Incident Management Team, mayong travel history ang naging pasyente naka-quarantine sa Municipal Quarantine Facility matapos man ang 14 aldaw na nagtinir ini sa indang harong apwera kan magtuyo o magpasiring ini sa sarong bistadong department store para man magbakal nin pagkakan. Naka-recover na ini sigon sa IMT o Incident Management Team sa opisyal na pahayag kan lokal na gobyerno kan Nabwa. Hulyo 26 pa naka-recover antes pa man ang formal na anunsyo kan Department of Health. Biyernes nin Banggi nag-urulay naman ang MDRRM sa Banuan kan Nabwa
asin man an sa indang alkalde na si Attorney Fernando Simbulan kanakaaging Webes. Naka-quarantine na duman sa San Ramon Facility ang pamilya ang mga personahes na na-assign sa inda maka-quarantine man sa laog nin 21 aldaw asin 2 beses na isa sa irarom sa swab testing granular lockdown ang aksyon para sa barangay. May tutok dong red zone ang 25 metros hali sarong kan nagin pasyente. Orange zone sunod na 25 metros gigibuhon ang mass testing ngunya na aldaw. Sa red zone area, tanganing masyerto kung may positibo pang iba o may naulakitan na nin variant. Mantang nagpapadagos pa man ang contact tracing sa pamilya, barangay patin sa pinagtatrabahuhan kaini. Padagos man ang apelasyon kan Department of Health na mahigpit na sunodon ang health protocol na paglaban sa anuman na variant kan COVID-19. Mientras tanto, daiman nakapalag sa mga autoridad ang suspect na pinagbistong si J.R. Barela y Palenza, 33 anyos, soltero, kan barangay Santa Cruz sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur, kan ini an naaktuhan na nagpapabakal ni illegal na droga duman sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Sa pinagkondusir na drug by bust operation kan Nabwa Municipal Police Station, asin man kan PDEA Regional Office 5, alas 10:50 nin pagkaaga kan Sabado, Agosto 7, taon 2021, sa Zona 4, Barangay Tupas, Sugod, sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur, kan ikondusir ang operasyon sa suspect kan nagsagin-sagin na pusher buyer. Nakuha hali sa suspect ang sarong pedaso nin heat sealed transparent plastic sachet na may laog nin pinagdududahan na shabu, asin man kwartang nagkakantidad 1,500 pesos na iyong ginamit na buy bust money. Kung kayaan sinambitan ng suspect ang tulos man na pinagdara sa Nabwa Municipal Police Station para man sa magkakanigong disposisyon, asin nakatalaan kaining atubangon ang kasong pagbalgar sa Republic Act 9165, mas bistado sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa pagpapadagos paman kita kan pagatud kan mga barata, paabutan ko nin maray na udtoan sa tuyang mga masusugid na mga paraantabay sa paagian kan Facebook Live, Twitter account, asin man YouTube kan RPN-DZKI, asin man kan 1332 sa Birikan kan sa indong mga radyo. Nagaantabay si Auntie Salome Oming Manaog Olivares dyan sa San Juan, Baaw, Camarines Sur. Siringman si Manoy Edi Bongais Ibatan, maray na udto sa Saimo. Nagaantabay duman sa San Mateo, Rizal, asin man ki Manay Marivic Ibatan, Romalyn Ibatan Santiago, Angelica Nachor, Maria Isabel Ibatan Nachor. Siringman ki Gemini Prestado Bongais Salva, ki Ramon Gomez Valenzuela, asin man ki Jiri Bongais. Detalyes paman kita kan mga barata sa lado lokal. Sarong pinagdududahan na miyembro kan rebelding grupo ang gadan kan nakainkwentro ang mga autoridad duman sa Barangay Hubo sa Banuan kan Pasakaw, Camarines Sur, kasuod mang Domingong pagkaaga. Sa report kan 9th Infantry Division kan Philippine Army, nagkukondusir nin security operation ang mga autoridad sa lugar kan makaresibi nin sumbong sa presensya kan mga pinagdududahan na rebelde sa lugar. Nagdurar nin 15 minutos ang ribayan nin putok
kung sain nakarecover nin mga armas asin iba pang mga personal na gamit kan mga pinagdududahan na rebelde. Nagpapasalamat man ang mga autoridad sa pakikipagtabangan kan mga komunidad sa padagos na kampanya kan autoridad kontra insurhensya. Liwat na nangangapudan sinda na magsurrender na ang mga rebelde sa satuyang gobyerno. Mientras tanto, dakop man ang sarong lalaki sa pinagkondusir na drug buy bust operation kan pinagsarong personahes kan SDEU Police Station 1 sa pangingenot ni Police Major Alan Q. Lopez, Station Commander Lead Unit. Kaibahan ang CDEU Naga City Police Office, PDEA Regional Office 5 asinman ang Intel Operatives kan CMFC sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Romel Labaro sa irarom kan supervision ni Police Colonel Marlon M. Kasuod mang alas 12:45 ni na maumagahon Agosto 8 taon 2021 sa J. Hernandez Avenue, Barangay Igualdad, duman sa syudad Canaga. Ang suspect ini pinagbistong si Joshua Relor Casa Isimbahon, 25 anyos, soltero, asin ini ang tubong Hubo Minalabak, Camarines Sur, asin sa presente residente na kan Santa Cruz, duman sa syudad Canaga. Sa report kan mga autoridad sa pinagkondusir na operasyon, ang pusher buyer kaibahan man ang sarong asset, ang nakabakal nin sarong pakite kan pinagdududahan na shabu na igwanin kantidad 1,800 pesos. Mantang sa presente ang suspect yaon na sa kustodiya kan Police Station 1 asin inian maatubang man sa kasong pagbalgar kan Republic Act 9165 mas bistado man sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga barata, enterong nagkabarari ang hawak kan sarong 77 anyos na lula kan ini ang salpokon kan motorsiklo na pinagmamaneho kan pinagdududahan na lasngag na rider sa may gilid kan National Highway duman sa Barangay Corbada sa Banwan kan Kataingan sa probinsya kan Masbate kan nakaaging Banggi. Nagadan tulos duman nin huliman sa grabing distroso sa hawak ang biktimang si Julieta Payaw Iskala, residente kan sinambitan ng lugar. Arestado man ang rider na nakabangga Jexmil Nunez Galecia, 22 anyos, asin residente kan Barangay Dumurog, Kataingan. Sa report, alas 7:30 nin pagkabanggi, mientras na naglalakaw papuli ang lula sa may gilid kan highway, kan biglang tumbukon kan asin mayong plata na motorsiklo ni Galicia. Risa subuot na nakainom ang rider nin huli sa Maricas asin mayong direksyon na sa kusog kan ultimong detalyes kita kan mga barata sa lado lokal.
nagadan man ang sarong 44 anyos na mister sa atubangan mismo kan sa iya man na misis kan inian saksakon kan sa indaman sa ng kainuman nakapartidaryo sa Sitio Mendoza, Barangay Tumalay sa Mandawon, Masbate kanakaaging Banggi. Pigpurbaran pa man na idara kan mga kapartidaryo sa Mandawon Community Medicare Hospital. Alagad pinagdeklarar na gadan kan mga doktor ang biktimang si Jibin Pajos Balyer para tanom nin huliman sa hararom na saksak na tama sa iyang daghan. Pinagbubulong man sa hospital ang suspect na si Rubin Pajos Mendoza, 46 anyos, parehas para tanom kan sinambitan ng lugar. Asin na nakatalaan naman ining sa angatan nin kaso. Sa report, alas 11:30 nin pagkabanggi, nahiling pang maugmang nag-iirinuman ang biktima. Mrs. Kaini asin man ang suspect sa harong kan mag-agom kan magkaigwasin danin mainit na direskusyonan. Sa tahaw kan pag-iiwan, buminunot nin sundang si Balyer na nakasukbit sa iya man na tagilidan. Asin man pinagtataga sa manlain lang. Oras sa kunyan, alas 12:30 nin Pagkaudto. Ronda Newswatch. Ang baratang iyan hatod sa saindo kan agta for security solution asin man ninda Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabwa, Camarines Sur, asin ni Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banuan kan Camarines Sur. Ngunyan sa detalyes na kita kan mga barata sa lado nasyonal. Siyam sa 10 pasyente na nakahutad sa mga intensive care unit kan mga hospital sa bilog na nasyon anda ipa mga bakunado. Ninhuli kay ni liwat na nangapudan ang sarong medical advisor kan National Task Force Against COVID-19 sa mga senior citizen asin man sa mga may comorbidities na magpabakuna na. Sinabi ni Dr. Ted Herbusa na halangkaw ang tsansa kan o na maimugtak sa ICU ang sarong COVID positive na mayong bakuna ninhuli sa mayong protection kontra sa mas malala na sintomas kan virus. Nangangapudan man si Herbosa na madalion na ang target kan o na mabakuna sa populasyon kan Metro Manila asin man samantalahon na yaon sa irarom ini ngunyan kan enhanced community quarantine. Kan nakaaging Agosto 5, ipinahayag kan gobyerno na uminabot na sa 10.28 milyon na Pilipino ang kompleto na ang bakuna alagad harayo paman sa target tanganing maabot ang Mientras tanto, uminabot naman sa 2,800 ang mga bagong kaso kan COVID-19 na nailista sa National Capital Region NCR kan
nakaaging aldaw sana kan Sabado, Agosto 7, maski pa dati an NCR idinugang pa kanakaaging si ang sinambitan ng strong upward trend asin man kung nuarin pinautubman ang issue sa nagtutubod man ang grupo na ana Pagkaudto ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras na yan, pagkaudto ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng HCI-CMD Cell Mineral Drops. Dahil ang buhay ay mahalaga, palakasin ang inyong resistensya. Hanapin lang basta't may star na pula. HCI-CMD Tatak Original CMD Cell Mineral Drops. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya. Magkakanin masustansyang mga pagkakan. Uminom nin dakol na tubig. Mag-ehersisyo. Asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. This time check is brought to you by Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Iriga City.
narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Iriga City, bilang isa sa mga pangunahing susi upang mapagtagumpayan ang ating laban kontra COVID-19. Ang ating programa sa pagbabakuna ay umaarangkada na sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa kasalukuyan, higit 8 milyon na ang nabakunahan sa first dose at higit 2 milyon ang nakakompleto na ng second dose. Agad na magparehistro sa inyong local government units at magpabakuna kung pagkakataon nyo na. Makiisa sa malawakang pagbabakuna para sa ating kaligtasan ay makamit na. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangan sa banwaan, kapatawa sin Diyos, Bicolanong buronyog, rehiyong makusog. Nagabonyog ang gabos, para sa igagarahay, Kusog Bicolandia, gabos na sektor, kan sa tong roda, Kusog Bicolandia, progreso at pag-asenso, sa tong mapupua, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia, Kusog Bicolandia. Bicolanong Buronyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. Isa po sa mga natulungan ng kidney care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakaramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong kidney care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka isang buwan, ay napakagaling ng kidney care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa kidney care. Ang kidney care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Kung ang hanap ninyo garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Kun ang hanap nindo malinig, malipot asin masiram na namit nin tubig.
Yaon na sa Santo Niño, Iriga, an Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Abi Aqua Cool Water Refilling Station nag-agi sa magkapirang purification system nganing maging malinig asin masiram an inumo na tubig. Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Purified drinking water, your water that's worth every drop. For inquiries, look for Aurora B. Ilianza, located at 258 Villanueva Street, Santo Niño, Iriga City, or call 0912-676-6649. Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa Gonyan, 45 minutos. Makalihis an alas 12 nin Pagkaudto. Ngunyan sa pagpapadagos paman kita kan pagatud kan mga barata. Pabutan ko nin maray na udto si Juliet Saliente Giorgio. Siringman si Madam Alessia Malondanyera. Si Luwalhati Cortez dyan sa Banuan kan Balatan, Camarines Sur. And ang sakuyang classmate si Roger Nacario Marmol. Detalyes paman kita kan mga barata sa lado nasyonal. Pasado na sa ikatulo asin huring pagbasa sa Malacan o sa hababang kapulungan kan Kongreso an proponidong ley na nagtutugot sa pag-iba kan publiko sa pag-urulay sa taunan na budget kan Kongreso asin iba pang opisina kan gobyerno. Tanganing magin bukas ini sa paghilingkan publiko, pati naman ang mga kaiba asin sa indang paninimbagan. Sa butong 200 kontra sa anom na dai nagpabor, asin 8 man na naglikay, pinag-aprobaran kan mga miyembro kan Kamara de Representantes sa ikatulong pagbasa ang House Bill numerado 7407 na bistado bilang an act institutionalizing the participation of civil society organizations o CSO and the preparation and authorization process of the annual national budget proceeding of providing effective mechanism therefore. And for the other purposes, nagpahayag man nin kaugmahan si Representative Florida Rida Robes na yung nag-sponsor kan proponidong ley asin sinabing importante ang magiging papel kani sa gigibon man na pag-uurulay sa General Appropriations Bill sa Kongreso pati naman sa pagpiprepara kan budget nin oportunidad ang publiko na impluwensyahan ang opisyal kan gobyerno kung papano dapat asin kung sisay ang tataunan nin magkakaligong budget. Sa oras na matawanan nin akreditasyon, may diretsyo na sindang mag-iba sa pagpipreparar kan budget kan mga ahensya kan gobyerno. Kabali naman ang mga korporasyon pagsasadiri asin man kontroladong gobyerno asin iba pang opisinang pinagbilog sa irarong Mientras tanto, pinahiro na ni Department of Justice, DOJ Secretary Menardo Guevara an sa indang Office of Cybercrime tangani manabistuhon asin lapagon ang mga individual na nasa likod
kan pagmukna kan peking email account niya na gamit sa illegal na solicitation. Sinabi pa ni Guevara na kung kinakaipuhan, pahihiroon naman niya ang National Bureau of Investigation, NBI, para sa mas marikas na madakop ang mga scammers na nagkukusog buot na iyuan biktimahon. Napag-araman na kan Agosto 6, nagpatanid ang DOJ o OC sa publiko kontra sa pag-ako kan email hali man sa OSICMIG 1 at nin donasyon sa paagi kan iTunes gift card para subuot sa mga may helang asin man mga pasyenteng may taning na ang buhay. Sinabi ni Zamora email address ni Guevara at gmail.com, mientras na alternatibong email account pigsabihan kan DOJ ang publiko na kung makakaresibinin arog kaining klase nin mga solicitation emails, dapat na tulos na i-block ang sender, i-report ini bilang phishing asin man spam asin ipaaram sa saindama na service provider. Pinagpapalundong pa ni Zamora pinagbaba maray na udtuman ki Anania Sarsoso. Mientras tanto, makakaresibi manin insentibo na kas ang mga migrant workers, kabali na ang mga overseas Filipino workers, OFW, na mapabakuna kontra sa COVID-19 hali sa gobyerno kan Hong Kong. Sigon ki Hong Kong Labor Attaché Melchor Dizon, nagtataonin kwarta bilang insentibo tanganing makumbensir ang mga migrant workers na magpabakuna na para man sa mga residente ninda. Nagtatao pa ang sa indang gobyerno ninharong asin kotse sa parapol. Apwera kaini pwede sirman o pwede sirman na magbakal ang mga OFW nin brand kan bakuna na maawot nindang ipatudok nin huli sa dakol na supply kaini sa Hong Kong. Alagad sa kaibong kaini nasa 50% sana kana 220,000 na OFW na nasa Hong Kong ang nagpabakuna na. Puon ka na kaaging bulan na balidar pa sana kan Philippine Overseas Labor Office o FOLO ang sangribong vaccination card o dokumento kan mga OFW na nasa Hong Kong. Sigon digdi sa Department Order Numerado 225 na pinagsusugo ang mga pulo na beripikaron ang mga vaccination card kan mga OFW sa lugar na sa Indama. Sa iba pang detalyes kita kan Bareta sa lado national, lilimitaran mo na kan National Kidney and Transplant Institute o NKTI an admission kan pasyente sa indama na enter agency o emergency room matapos na mag-abot na ini sa full capacity ninuliman sa pagdakol kan bilang kan COVID-19 leptospirosis patient. Sa ipinaluwas na abiso kan NKTI, sinabi kaini na temporaryo mentimo na limitado ang sa indama na ER admission sa emergency urgent asin man renal cases.
Idinugang pa kaini na an ibang kaso kan helang pwede sir na ibalyo na muna sa ibang hospital. Napag-araman na pinagbukasan naman kan NKTI an sa indaman na gym para man sa mga pasyenteng pinagtamaan kan leptospirosis asin an iba pang pasilidad na convert na suspected COVID-19 cases. Nagbugtak naman subuot sindanin dialysis machine sa eksklusibong ipapagamit na leptospirosis patient tanganing daisinda maihalo sa mga sigon pa Center ng Medicine and Nephrology outpatient nin hulita kaipuhan ninda na i-reassign an sa indama na mga medical as in nursing staff kung sain mas kinakaipuhan kan mga ini. Nangangapudan man an NKTI sa Department of Health DOH na dugangan an sa indama na mga. Mientras tanto, pigpapaimbestigaran naman ni Philippine National Police Chief Police General Guillermo Eliasa na naging rason kan pagpuso kan mga kumbinser man kan PNP chief ang publiko na dai magtubod sa dai beripikadong informasyon. Apelasyon pa man ni Eliasar sa publiko dai magpadara sa kung ano ang mga chismis. Mientras tanto, nagpuon naman kan sa indaman na operasyon ang tulong COVID-19 24/7 vaccination site sa syudad kan Manila para man sa first dose kan A1, A2, A3 asin man A5 priority groups. Naghagad manin kooperasyon asin disiplina si Manila City Mayor Isko Moreno sa publiko na maot magpabakuna sa mga 24/7 vaccination site sa Isabelo de los Reyes Elementary School. Nagluwas naman ang Department of Health DOH nin mga pigpapautob sa mga lokal na gobyerno. Tangani man na masyerto na salbado ang mga vaccination programs kan manlain-lain na syudad sa Metro Manila ngunya na ipinapautob an Enhanced Community Quarantine o ECQ na susunodon kan Manila. Sinabi kan alkalde na mahigpit na ipapautob sa 24/7 site ang no walk-in policy. Tatawanan kan City Hall nin slot number ang kada barangay na ipapanao sa indama na mga nasasakupan tanganing dai magkaigwanin kariribukan sa pagpila. Ang mga matatawanan nin islat dai tutugutan na magrani sa ibang vaccination site asin magagamit ini kung sa insenasinda pinagdestino tanganing malikayan ang pagsusuro-suan kan mga tawo. Mientras tantong pigpatanidan man ni Quezon City Mayor Joy Belmonte, nasasangatanin na patong-patong na kaso ang mga tawong nasa likod kan pagpapalakop kan mga fake news in connection sa COVID-19 vaccination program sa syudad.
An patanid ginibukan alkalde matapos na piranga tiwaling individual ang nagpapalakop kan salang impormasyon sa social media arog na sanakan na sarong post na nagsasabing may bakunahan na nangyayari sa parking lot sa may gilid kan Araneta Coliseum kung saan pwede ser subuot na mag-walk-in ang mga nakapag-online registration na maski mayo pasindang schedule. Tulos man ining pinagtuyaw kan Quezon City, LGU asin man pinaglinaw na piki sana ang sinambitan ng impormasyon. Sa sarong pahayag na pinagpaluwas ka nakaaging Domingo, pigbatikos kan alkalde ang mga tawong nasa likod kan fake news asin pinaglinaw na dai pa maninda piga tutugutan ang mga walk-in sa saindama na vaccination site. Yan na po ang naging kateripunan kan sa tuyang pagbabareta sa Pagkaudto. Ngunya na aldaw nin Lunes, Pizza 9 kan bulanin Agosto taon 2021. Maray na udto na sa naki Raol Pagubayan. Nakaibahan ta digdisa sa tuyang studio sa lado technical si Cha Buena Obra, si Engineer Abilindon Turalio an sa tuyang Chief Technician, si Jimson Oko, si Tony Saison an sa tuyang Information Officer, si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina, si Felix Lagrimas asin man si Rodel Cesar duman sa transmitter. Ako man po an sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa Pagkaudto na pinaghatud kan sa tuyang mga sponsors an Agta for Security Solution. Sinda Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. Siringman, si Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong mayong sawang pag-antabay.